Brief. Pisze docia porach szkrywków, co byś wiedział i że kucia pisza. Kiedy ten brief dostaniesz, to będzie znaczyło, i że on docia doszł. Jak go nie dostaniesz, daj mi znać, to go pośla jeszcze raz. Pisze do ciebie blank po lekutku, bo ja ci genau miarkuję i że ty nie poradzisz wartko czytać. Niedawno fater przeczytał w jakimś caltungu, i że najwięcej nieszczęsnych cufali przytrafiło się o jakiś kilometr od właśnie chałupy. Toż ty z Gipków wróz przechludziliśmy się dziebko dalszy. Mieszkamy te rojski wszystkie we naisto szykownisty chałupie. Jest ci tu wasz maszyna, chociaż już nie żech isto, eźli ona się nie popsowała. Wczoraj w ciepłach rań pranie, pociągłach za sznurek i pranie ci się kajsik zapodziało. No ale przecań się z kuli tego nie obiesza. Pogoda laona nie ma u nas najgorszejsza, w ołońskim tydniu ściąpiło ino ze 2 razy. Za pierwszą razem bez 3 dni, a za drugą bez 4 dni. Co do jakli kieroś żeś chciał, ujek Peter powiedział, i że kejoj ci ją pośla ze kneflami, to będzie mocka kosztować, bo knefle są dosecko ciężkie. Bez tuż tyś oberwałach te knefle i wraziłach ci je do kapsy. Fater dostał endlich robota, je ci z tego hyrny jak pow, bo mo pocia jakieś 500 ludzi. Wysiewo trowa na Kirchowie. Twoja siostra Julka, kiero już się wydała, na ostatku śległa, urodziła. Nie miarkujemy jeszcze, jeśli to synek albo dziążka. Toż tyś ci nie rzekna troski, jeśli je ujkiem albo tantą. Jak to będzie dziążka, to ta twoja siostra, łony miano będzie miała po mnie. No ale jak będzie to fest dziwoczny, co by go dać na swoja dcera mama. Gorzej ze twoim bracikiem Hanyskiem. Zawarł ci on auto i ostawił kluczyki dryni. Musiał pójść do domu po drugi komplet, co by nos wyciągnąć ze pośrodka autoka. Keď się będziesz widział, keď się spichniesz ze gryjtą, pozdrowią młodymi. A jeśli byś się z nią nie trafił, to łonej nic nie godej. Twoja mamulka Zofia. PS podskryptum. Chciałach ci do tego briefu wciepnąć po raz łocioków, ale już na zicher zaklejbowała kuwerta. Eugen Spnioków.